Ntuj los los nag rau daim teb pem no. Peb mas zoo siab luag ntxhi xwb, hnub no los nag ib hnub os. Hnub no yog yub 8 hli vas thib 13 lawm, 2022 na. Ntuj los los nag kuv tej pem no mas zoo zoo luag ntxhi xwb. Tej no na, kuv tej choj qhaib txuj lom pem tej no. Tej no es kuv nyuam qhuav muab tu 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 tau ib vij na zoo li no xwb, ua qhua kuv tus me tub thiab kuv tus me nyab nkawd plig tag ces muab tej no pov cuag dab tsi pem no xwb, kuv tsis tau muab lub qhov cub pem khwb li thiab ntuj os. Kuv muab rub los ze ze ces zoo li no, ntuj los los nag kho kho siab lawm. Quav ntsuas kuv ob tsob niag pob kws me me pem los tseem qaug tag thiab. Kuv muab rub los ze ze ces zoo no na, muab tso nres deb tsawv no thiab. No rau tod, ntuj los los nag ces ob hnub ces kuv tej pem no zoo. Los mus rau no rau tag tsev tom no, tom no ntuj los los nag kho kho siab li os. Kuv rub ib teg kuv cov niag pob kws pem no. Pob kws twb yuav siav, pob kws twb pib tuag ntxhuab lawm. Cua loj kawg nkaus li thiab na, tsob ntoo pem no es niag thaub los nyob pem no tshiab es, niag tswv pem no muab ntov tag, ntov kuj tsis muab ntov kom tag, yog tso ob niag ceg nyob qhuav qha qhuav saud thiab. Cua loj li no, loj ntoo mas laim txias xwb lauj. Los cov phooj ywg, kuv nyob hauv tsev kho siab lam thaij rau nej saib xwb na. Ntuj los los nag, ntsib nej dua.